जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। जय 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 हे। गाट बगल सस। गाट। 73rd tobo kwlaio, Projatantra Divas. Tini salono chwngno freedom, chini Bharat ha kotor freedom manmani pore, o tini dinono chwngno Songbidan swlamwi rijago. Hingke o Songbidanni madhyome chwng chini sadinota mankha, bekti sadinota, samir sadinota mankha, tai chini dhormo, bektigoto dhormo khainani sadinota mankha, tai chwngno kwbangma sadinota riwi chwngno Songbidan ri rijakha. Hingke Songbidan manna swkang chini Tripura rastro tongmani, Tripura bo o Bharat ha kotor bai jog rikha 1949 no. Aboni pore no chwng Tripura o Bharat ha kotorni part wngwi chwng o Songbidan bo chini Tripura o rajyo o lagu wngkha. Oboni pore 1975 o chini o ADC bo chwng oro kaisa autonomous body mankha charwkna bagwi. Hingke oboni bagwino chwng tini tongthothok khai o Projatantra Divas no